Nangtum nelitum aphan pherangke aphan nangkehang aputhak nangli than-ik tha. To pini pherangke nangtum aphan nangchopha aputhak ke lapu-an lo jo. Nelitum akesung aputhak, laso aputhak alam nangtum aphan nangkachethanji mate son son ni nelitum akesung thepik, lasi nelitum laso akesung alam aputhak nangkachethanji aphansi mane nangtum aphan nangkehanglo. Akesung ke lapu-an lo, non nelitum jo, nepo keso ningkan kethom dolo. Amatsi nelitum jo choklem thekthe, chodam thekthe, ke la keso aphan ta nelitum si chelang imu ave, anke lapen te non jo kecho mu ave, kheti bati nelitum choklem dun thekthe, amatsi nelitum jo kasiksak dopik thekpik. Ke lasi lapen te dolang, non jo la oso tame non neli pi apotsi chiba nangking ma, lata nelitum pinanso banghini angbong ajo alam aputhak. Lasi la nelitum pinanso banghini angbong alam aputhak ke lapu-an lo. Arloso abangsi kechokche mane aphong aphong batai batai amatsi neli ta non pinanso ta nelitum chekakdaklo. Lapen te arloso abang neli hem achor, neli chor mane la neli hem achor kachekrong abang aphong aphong batai batai abang along nangdun pitap nangdun pipru ret amatsi neli ta ining kangsam avedetlo. Anke lasi nelitum la rong pen tame nelitum chingvailo. Rong pen ta chingvaisi nelitum labangso arloso aphan abangke aphong aphong nelitum aphong honglo pu amatsi nelitum labangso arloso aphan abang accept sedetlo. Tangte non nangli labangso oso chibuking ke nangli koson pen lo kachilana ke? Laso oso chibuking ma ha. Laso oso chibuking abangke lalo kesung mane nelitum along mane nelong si dolo kesung he. Lasi jo labangso oso chibuking amatsi osomar banghini do amatsi nelitum jo nepo ta keso. Amatsi neli abang tame choklem dun thekthe, chongdat dun thekthe ason lo. Ba ahut pen ke upai ave-ong amatsi neli oso chibuking tame he neli hajira tame dun-iklo. Sitame lasi la osomar banghini neli chipathe aphan non neli akesiksak thepik. Non ta jo bang la rong atum, rong isi atum mane sang lin lini mane lason nangthonpo, lasi nelitum kechocholo. Nelitum sang chonamji aphan nelitum hajira chongdat dun thekthe, nelitum arideng tangka poisa ave. Non nangtum do ke la sarbura pen nangli an avelo di, dak hem ke? Oh, nelitum la banghini avelo. Ke la osomar banghini. Dak oso ke non la gakhir pibom lang ma? Oh, gakhir chubom lang. Ke arnivang ta laso gakhir ta kenam pinang. Oh, anke dak biscuit kecho pinine osomar dolang. Lasi, to lapen te non isi akasiksak kethe tan dolang la current bill aphuthak. Non current bill ta nelitum along do-olo, non 12,000 nangkelepo jo, lapen te anke non current ta nangkangthanpo. Ke current nangkangthan chot ta kali anke current ta nelitum aphan nangkelelo. Current nanglelo pulote anke nelitum ke koson lo ma kesung, anpar kesung lo. Anke lasi laso current bill aphuthak ta neli la kethe keding Karbi Anglong kechari Autonomous Council akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli choningrilo, laso a current bill aphuthak, lapen te la nelitum kesung aphuthak, lapen te la keso, la osomar kachelanai aphuthak lasi la Karbi Anglong kethe keding kechari atum aphan tame choningrilo, nangrapdun vek tha pusi neli kachiningri abang ke lapulo. Lapen te dak nelitum Duarbagori non kechari kedobom mate keklembom VDC chairman kehai Sarkoi Rongphar aphan tame choningrilo. Lapente Education EM akehai Sir Richard Tokbi aphan tame choningrilo. La nelitum keso aphuthak, la kesung aphuthak nanglitum nangrapdun vektha pusi neli choningrilo sir. Lasi nelitum akesung thekpiklo. Nangliphansi nelitum ning chethelo, nangrapdun vekpo puke. Lasi nangli men koson ne? Neli men ke Morsing Kro. Neli dak nangli kedo Kangdir Teron Rongthebai Tiar. Nanglitum ningkan ko-an kachepachortang? Cholo. Nelitum kachepachortang ningkan pho running lo jo. La ningkan pho angbong si la osomar banghini lo. Te hala family asor, te hala asor so patha dak family asor pen thangnat alam ave ma? Hala dak ta non chakchedetlo. Mane arloso abang si kechokche mati jo. Mane aphong aphong latum aphan ta kapatheraklo, pi apo aphan ta. Lasi la keduk kesung aphuthak abang ke kethek keding, itum Karbi Anglong along kethek keding atum nangrapdun vektha pusi neli ahin pen choningrilo. Dolo nangli akeso lapen kopi akeso lo ne? Neli akeso ke ningkan tham ni telo, tangthu pen TB bimar. Lasi neli chepamethekdetlo, pini nangtum pherangke atum dak neli vang thek apot, nangtum aphan ta chorolo. Lasi hai keso abimar pen tame alangtum aphan tame ko puthot choningri thulo, dilangtha pusi neli nangchoningridunlo. Lasi CM mane hala Richard Tokbi, hala Tuliram Ronghang, la ako PHP chairman Sarkoi, lahai atum aphansi neli nangchoningrilo. Lasi niraptha pusi neli ahin pen nangchoningrilo. Neli keso ta chepamethekdetlo. Ko-an ne akeso neli dik dopiklo, ako non puthot akeso neli phuthulo. Neli menpi ta avedetlo. Lasi nangtum aphan neli nangchoningrilo, sir atum. Neli menpi ta mane dak rong pen ta kechokche dokok amatsi, kadokave samar sapimar nelitum chingvai amatsi padamjilo. Mane aboi aboi nelitum aphan ta ujot an nanglo. Gaonbura aphan ta lo, neliphan ta lo, ujot nelitum aphan anpiklo, lasi nangpatherakpiklo, lasi nelitum abang receive thekdetlo, amat padamjilo. Anke non abang ke oso abang ke biheklo. Nelitum chenangji kopi bidi lo ma. Akher nai, a nai. Anke neli ta cheklem thekthe, chedam thekthe, keso pen ajoine arnivang ta neli hem lok si kedodun nang. Lapuson lo jo. Pen arloso ta neli ta avedetlo, neli chor ta pu ave. Sarpi ta avelo. Lasi puthot nanglitum pherangke atum ta pini arni dak neli hem kevang thek ko alam katak chorolo. Lasi alangtum lo ta non neli lamthe isivet tame neli nangthanlo. Lasi mo puthot la alangtum la ko depathan current a-bill ta ko-an pen nelitum chitu thekdetlo. Ja 12 dokoklo. Ningkan ko-an ne chethor pen nelitum chitu thekdetlo. Kheti ave, bati ave, kheti chedam thekthe, cheklem thekthe, sok ave, sang ave, hem ave, rit ave, amatsi nelitum keduk kesung ajoine amatsi cheklem chedam thekdetsi, lasi la current a-bill ta nelitum sangtanglo. Lasi lahai pen ta lerapji ma pusi nangtum ahin hoi aphan neli puthot nangchiningridun thu ke lam avelo. Nangli men koson iklo ne? Neli men ke Deva Kro. Keso li ko-an ne neli lo lasi. Nonsi chelang ya abikhoi ta neli thangnat ta chelang ta imuvi. Chonda choturo do ta thekthe. Kheti bati ta ave. Ani mata pu chohang chorek bomsi pusi nelitum chojun bomlo. Don ra bang. Mame nangpi pichom pichap. Ani kangsam pen. Lasonsi neli ta nelitum ta reng bomlo. Oh. Ta chorolo. Gaonbura kehai, nangliphan karju kangtung lalo, alangtum akesung alam aputhak ahokpet nangli than-ik tha. Alam ke netum mek hini si theklonglo pu labang ke ahoklo. Lasi neli ke, neli hem ta si koinot apot. Arnivang la oso kachiru, pute anta imek jang nang thekthe, inu jang thekthe pu jalo. Lasi alang netum kesung ke, kesung binonglo, kheti ave, bati ave, choklem thekthe, chodam thekthe. Hala ke, keklemji abang, akesar abang keso. Anke hala tang muchot abang ke lake oso charbak ke. Anke upai avedetlo, alanglitum kesung ke. Lasi hala ilitum a-Autonomous Council akehai, Doctor Tuliram Ronghang lapen hala ilitum a-MAC Richard Tokbi, alanglitum aphan, la alanglitum aphan ra vek tha pusi neli gaonbura ahin pen ta chiningri dun. Ta, choro lo. Lahenlo ma current bill ke? Current bill ke lahenlo ho.